Ni nthawi ya nkhani kuchokera kuno ku MBC ndipo maono muli ndine Mphatso Tebulo. Poyamba nayi mitu yake. President Chakwera watseka zokambirana za nyumba ya malamulo ya makumi asanu 50 kuyambira pa 8 Januwale chaka chino. Bungwe losunga chakudya la National Food Reserve Agency NFRA lati lili ndi mapulani ogula chimanga chowonjezera chokwana matani pafupifupi 9,000 kuchokera mdziko la Tanzania. Ndipo nthambi zachitetezo za asilikali a MDF ndi apolisi adzudzula za mtopola zomwe akuti zipanizina mabungwe komanso anthu ena akuchita pomwe zingadzetse ziwawa. Mtsogoleri wa dziko lino Dr. Lazarus Chakwera watseka zokambirana za nyumba ya malamulo mu misonkhano yake ya chinambala 50 kuyambira pa 8 Januwale chaka chino. Malinga ndi chikalata chomwe atulutsa nyumba ya malamulo, izi zikutanthauza kuti zokambirana zonse za msonkhano wa nambala 50 zatha ndipo sangapitirizenso kukambirana. Chikalatachi chatinso mtsogoleri wa dziko linoyo adzatsekulira msonkhano wa nyumbayi wa chinambala 51 pa 14 Februwale chaka chino, komwenso kukhale kutsekulira kwa msonkhano wa zokambirana za chuma cha boma cha chaka cha 2025 kufika 2026. Bungwe la boma losunga chakudya la National Food Reserve Agency NFRA lati lili ndi chikonzero chogula chimanga chowonjezera chokwana matani pafupifupi 9,000 kuchoka mdziko la Tanzania. Mkulu wa bungweli George Macheka anena izi pomwe komiti ya ku nyumba ya malamulo yoona za ulimi imayendera nkhokwe za bungweli mchigawo chakumwera. Malingana ndi Macheka, bungwe la NFRA lili ndi chimanga chira kale mu nkhokwe zake ndipo linalandiranso ndalama zina zokwana 8 biliyoni kwacha kuti ligule chimanga chowonjezera. Iwati apanga chiganizo chogula chimanga mdziko la Tanzania chifukwa mitengo kumeneko yotsikirapo kotero akufuna kugula chakudya chochuluka. Geoffrey Chinawa wafika ndi ripoti. Bungwe la boma losunga chakudya la National Food Reserve Agency NFRA kudzera mwa mkulu wa bungweli George Macheka lati lapanga chiganizo chogula chimanga mdziko la Tanzania chifukwa mitengo kumeneko ndiyotsikirapo kotero akufuna kugula chakudya chochuluka. Bungwe la zachisankho la Malawi Electoral Commission MEC layamba layimitsa kaye kuyambiranso kwa ntchito yakalembera wa mukaundula wa voti yomwe imembekezeka kuyambanso mawa pa makamaka lero pa 10 Januwale 2025. Bungwe lati tsiku loyambiranso ntchitoyi alilengezabe. Muchikalata chomwe mkulu woona zofalitsa nkhani ku bungweli wasayinira Asangwani Mafuliwa wati MEC imayembekezera kuti anthu omwe amalize kalembera ku bungwe la National Registration Bureau azagwirizanitsa ndi kalembera wa MEC, koma izi sizidachitike mpaka pano. Ndipo nduna wa maboma ang'ono, umodzi ndi chikhalidwe walimbikitsa bungwe loona za umodzi ndi mtendere la Malawi Peace and Unity Commission kuchilimika pa ntchito zake mu miyezi yomwe yatsalayi pofuna kudzakhala ndi chisankho cha mtendere. Wachiwiri wa nduna mu ndunawo Joyce Chitsulo alankhula izi ku Lilongwe pomwe amakhazikitsa ndondomeko zakagwiridwe ntchito ka bungweli. Olive Phiri wadza ndi ripoti. Ndondomeko za bungweli mwa zina ndi kufuna kudziwitsa anthu mdziko muno zopewa ziwawa ndi kupititsa patsogolo mtendere komanso kukhazikitsa ubale pakati pa bungweli ndi mabungwe ena. Wapampando wa bungweli Commissioner Mary Nkosi anati kukhazikitsa ndondomekozi ndi kusonyeza chinthu chofunika
pa nkhani yolimbikitsa umodzi ndi mtendere. Ankosi ati boma abwenza dziko lino pa chitukuko ndi mabungwe ena mdziko muno athandize bungweli pomwe likugwira ntchito yolondoloza zolinga za bungweli. Thandizo lalikulu makamaka ndi chuma nanga kuti tipite tikaonane ndi mafumu tikakambeza mtendere zifunika transport, zifunika mayendedwe ndiye komanso tikufunika kuti anthu adzimvetsetsa tikamati kodi kumanga mtendere ndi chani, umodzi ndi chani, ndiye zimenezi zimafunika ndithu chuma nthawi zonse kuti tifikire madera osiyanasiyana. Mawu ake wachiwiri kwa nduna ya zamaboma ang'ono a Joyce Chitsulo anati boma likuchilimika pa nkhani yoonetsetsa kuti Amalawi akukhala mwamtendere. Achitsulo kenako anati boma lipereka thandizo la ndalama ndi zinthu zina kuti bungweli likhazikike kulondoloza ndondomekozi. Zofunikira kuti komishoni imene ikangalike kwambiri kupatatsane miyezo yochepa kupita ku ma-election. Chimene tikufuna ndicho kuti kukhale zisankho za mtendere zopanda maphokoso zosononga dziko lathu. Ndezi kufunikirayo kuti ayambe pano kwauza anthu sizimakhala bwino kuti mudzipanga vuto litachitika kale mwaononga kale ndi kumabwera koma pano pati auziretu Amalawi. Mu buku lawo la ndondomeko yakagwidwe ka ntchito yomwe iwo alitulutsa lero anena kuti afikira Amalawi pafupifupi 90% amene ali akulu kuwauza uthenga wa mtendere komanso kufunika kwa umodzi mmene tikupita kuchisankho. Yemwe anayimira mkulu wa bungwe la United Nations mdziko muno a Shadrack Omo anati ndondomekozi zitsogolera bungweli kudziwika pakati pa Malawi komanso kupititsa patsogolo mtendere ndi umodzi. Bungwe la Malawi Peace and Unity Commission lakhazikitsa ndondomekozi pofuna kukwaniritsa ntchito yawo. Pakadali pano bungwe la UNDP lapereka galimoto ku bungweli kuti lithandizire pa ntchito yake yolimbikitsa umodzi ndi mtendere. Olive Phiri, MBC, Lilongwe. Nthambi za chitetezo za asilikali ndi apolisi zadzudzula zamtopola zomwe akuti zipani zina mabungwe komanso anthu ena akuchita zimene zili ndi kuthekera kodzetsa ziwawa. Kudzera muchikalata chomwe pamodzi nthambi ziwirizi zatulutsa, izo zati zakhala zikutsatira mchitidwe wa zipani zina mabungwe komanso anthu omwe akugwiritsa ntchito misonkhano komanso masamba a mchezo pofuna kuyambitsa ziwawa kudzera mzoyankhula zawo. Nthambizi zati mchitidwewu uli ndi kuthekera kobweretsa chisokonezo pamene dziko lino likutsendera ku chisankho. Nthambi za chitetezozi zati Amalawi ali ndi ufulu okhala mopanda mantha ochokera ku ziwawa za ndale ndipo zachenjeza kuti kuchita izi ndi kuphwanya malamulo ndipo pali zilango zake, choncho anthu aleke kuchita izi. Mchitidwe umenewu ukuwika chitetezo cha dziko lino pa chiopsezo. Zadziwika ndithu makamaka pano pamene tikuyandikira zisankho za chaka cha 2025 kuti anthu ena akumapita m'misonkhano komanso kudzera pa social media kumatulutsa ndi kulankhula ndi Amalawi zinthu zobweretsa chisokonezo. Timafuna tiakumbutse anthu amenewa kuti kuchita zimenezi nkuphwanya malamulo a dziko lino ndipo zili ndi zotsatira zake zimene ndi milandu imene anthu amapatsidwa ma punishments. Komanso timafuna tiachenjeze Amalawi kuti asamatengeke pogwiritsidwa ntchito ndi anthu ngati amenewa. Ifeyo ngati ma institutions awiri amene timayang'ana za chitetezo tikufuna tiatsimikizire Amalawi kuti tikuchita china chilichonse chotheka kubweretsa mtendere mdziko muno nkuonetsetsa kuti mulibe ziwawa za mtundu wina uliwonse makamaka zapandale ndipo Amalawi onse akhala otetezeka pamodzi ndi katundu wawo. Mukuonera nkhanizi kuchokera kuno ku MBC ndipo mmaono muli ndine Mphatso Tebulo. Bwanji tionenso mitu yake. President Chakwera watseka zokambirana za nyumba ya malamulo ya makumi asanu 50 kuyambira pa 8 Januwale chaka chino. Bungwe losunga chakudya la National Food Reserve Agency NFRA lati lili ndi mapulani ogula chimanga chowonjezera chokwana matani pafupifupi 9,000 kuchokera mdziko la Tanzania. Ndipo nthambi za chitetezo za asilikali a MDF ndi apolisi adzudzula zamtopola zomwe akuti zipani zina mabungwe komanso anthu ena akuchita zomwe zingadzetse ziwawa. Takulandaninso gawo lina la nkhani zathu.
Konsolo ya mzinda wa Lilongwe yati kufuna ndalama zokwana 500 miliyoni kwacha zomwe zigwire ntchito yopepesa eni malo omwe akufuna kuyikapo mtaya watsopano. Akuluakulu a konsoloyi anena izi pamene amafotokozera komiti ya nyumba ya malamulo yoona zachilengedwe pa zomwe achita pofuna kusamutsa mtaya wa ku area 38 mu mzinda wa Lilongwe. Tili ndi ripoti. Malo atsopano a mtayawa omwe ali mmodzi mwa group village head Mtyoka kunali kule ndi okwana 30 hectares. Mmodzi mwa akuluakulu ku konsolo ya Lilongwe, Jolex Kantokoma, wati pamalowa pazakhala maenje akuluakulu otayamo zinyalala komanso makina opangira mphamvu za magetsi kuchokera ku zinyalala mwazina. Akantokoma apemphanso boma kuti lithandize konsoloyi ndi ndalama zogwirira ntchitoyi. Tinayesa kupeza support from OPC komanso a parliamentary committee amene tili nawo lerowa tinapemphaso kuti atithandize to lobby for funding kuti mwina ndondomeko yoyitani itheke. Zonsezo tinapanga tingodikira a feedback. Ndipo pa mpando wa komiti ya nyumba ya malamulo yoona zachilengedwe Awerani Chilenga ati ndi okonzeka kuthandiza konsolo ya Lilongwe kupeza ndalama zogwirira ntchitoyi. Ifeyo tili okonzeka kuwathandiza, ndiye ntchito yathu imeneyo. Ifeyo tipempha aphungu anzathu komanso sipokhapo tipemphaso anduna azachuma pakali pano anduna azachuma kupempha maganizo kwa anthu kuti kodi budget izakhale mwantundu wanji. Ife ngati komiti titenga maganizo amene wati alemberaso tikapasa kuti ife tili ndi maganizo oti mtaya umene uja uchoke kumene kuja ubwere kunoko. Akufuna 500 miliyoni yoyambira kenaka ndalama zina zifuna msogolo muno apase ndalama imene ntchito imene ife tiyigwira tiathandiza asiti. Konsolo ya mzinda wa Lilongwe yauzanso MBC kuti ali ndi dongosolo lofuna kumanga malo ochezera pamalo omwe pali mtaya padakali pano ku area 38 ndondomeko zonse zosamutsa mtayawu zikatheka. Trust Office, MBC, Lilongwe. Ndalama za kampani 16 zomwe zili pa msika wa masheya ya Malawi Stock Exchange MSE zakwera kufika pa 9.38 trillion kwacha chaka chatha kuchoka pa 5.9 trillion kwacha mu 2023. Izi ndi malingana ndi ripoti la pachaka lochokera ku msikawu. Justin Mkweu ali ndi ripoti. Malingana ndi ripoti ili, kukwera kwa ndalamazi ndikamba kuti mtengo wa masheya a kampani zosiyanasiyana unakweranso mchakachi. Mchakachi, mtengo wa masheya wa kampani iliyonse unakwera kupatulako kampani ya Press Corporation. Mwachisanzo, kampani ya Nico Holdings, mtengo wa sheya unakwera ndi 178.60%, pamene FTH Bank unakwera ndi 111.76%. FNB Capital Holdings yakhala yachitatu pakukwera mtengo wa masheya pamene yakwera ndi 76.19%, pamene National Bank of Malawi mtengo wake wa masheya unakwera ndi 64.77%, ndipo Standard Bank mtengo wake unakwera ndi 64.15%. Kampani yokhayo yomwe mtengo wa masheya unatsika ndi kampani ya Press Corporation PLC omwe mtengo unatsika ndi kuchosera 0.29%. Pofika Disemba chaka chino, kampani zinayi zinali zoti ndalama zawo ndi zoposa 1 trillion kwacha. Mwa kampanezi, National Bank ilipoyambirira ndi ndalama zokwana 1.6 trillion kwacha, pamene Standard Bank ili pachiwiri ndi ndalama zokwana 1.5 trillion kwacha. FNB Capital Holdings yomwe ili ndi First Capital Bank ku Malawi kuno ili pa nambala yachinayi ndi 1.3 trillion kwacha, pamene FTH Bank ndi yomwe ili yachinayi pa 1.022 trillion kwacha. Mmodzi mwa akuluakulu ku Malawi Stock Exchange, Akelin Kondowe, ati kukwera kwa ndalama za kampanezi ndikamba kuti masheya a kampanezi anakweranso mchakachi. Iwo ati izi zotanthauza kuti Amalawi apha makwacha pa msikawu mchaka chomwe changothachi. Akondowe ati ngakhale pali povuta kunena mmene tsogolo lingakhalire, koma msikawu ukuonetsa tsogolo lowala mu chaka cha 2025. Msika wa masheya wa Malawi Stock Exchange uli ndi kampani zokwana 11 ndipo mabanki ndi amene alipo ambiri. Justin Mkweu, MBC, Blantyre.
Bwalo la Chief Resident Magistrate ku Lilongwe lati lidzapitiriza kumva kuchokera kwa mboni ina lachisanu lero pamlandu okhudza yemwe anali nduna yakale yamagetsi a Newton Kambala, mtsogoleri wa chipani cha Ford Enoch Chihana, komanso yemwe anali mlangizi wakale wa President Christian Mabanda. Atatuwa akuaganizira kuti amafuna kukakamiza ogwira ntchito ku bungwe la National Oil Company of Malawi NOCMA kuchita zachinyengo pakaperekedwe ka makontrakiti okhudza mafuta. Zambiri mu ripoti ili la Madalitso Mphango ndi Emmanuel Chimuto. Pamene bwaloli limakumana lachinayi, oyimira boma pa mlandu kudzera ku bungwe la Anti-Corruption Bureau anafunsa mafunso imodzi mwa mboni za boma pa mlanduwu, Amiclas Ruben, omwe ndi wachiwiri kwa mkulu wa bungwe la NOCMA, omwe pa nthawiyo anali mkulu woona za ntchito ku bungweli. A Ruben auza bwaloli kuti anayitanidwa kuzokambirana kawiri konse pakati pa bungwe la NOCMA, Fineje komanso Trafigura pa nkhani yokhudza makontrakiti ya mafuta. Iwo anaonjezera kuti zokambiranazi zinakonzedwa ndi yemwe anali nduna za magetsi ndi mphamvu pa nthawiyo. Modzi mwa maloya oyimira oganiziridwa pa mlanduwu, Akhumbo Soko, ati zonse zomwe mboni yayankha sizikugwirizana ndi zomwe atatuwa akuaganizira pa mlanduwu. Fundo imene ife timakhala ngati kuti tayimapo kwambiri njonena kuti amene tikuyimirira ife mlandu ndi nduna imagwira ntchito pansi pa utsogoleri wa president. So a president akumana ndi anthu nkunena kuti pitani mwakumane nduna yanga, nduna ibofulu onena kuti ayi sikumana na wanthu. Komanso munamva kunena kuti anthu atakumana ndi anzathu kunokuma mafunso amene ankafunsa analokhudzana ndi kuti kodi zimene akufuna agulezo ngati mafuta ochoka kubera mufuna ochuluka bwanji, nanga kunakhala mufuna ochuluka bwanji, mufuna diesel kapena petrol, mafunso a technical chingerezi yake. Akambala, Achihana komanso Ajayi Mabanda akuaganizira kuti amafuna kukakamiza ogwira ntchito ku bungwe la NOCMA kuchita zachinyengo pakaperekedwe ka makontrakiti okhudza mafuta a galimoto, zomwe akuti ndi zotsutsana ndi malamulo okhudza nkhani zakatangale ndi ziphuphu, komanso lamulo lokhudza kagulidwe ka katundu wa boma. Ndipo Magistrate Efrezia Nazombe Moyo akuyembekezeka mmawa uno kupereka chigamulo chawo pa pempho la belo la banja la Macpherson komanso Linda Chitala, omwe akuyankha milandu ingapo yochitira nkhanza mwana. Lachinayi, awiriwa anakaonekera ku bwalo lomwe likumva mlanduwu mu mzinda wa Blantyre. Bwaloli litakumana laonjezera milandu yomwe awiriwa akuyankha kuphatikiza okanika kupereka zakudya kwa mwana. Bwalo la milandu ku Blantyre lidzapitirira kumva mlanduwu pa 28 Januwale 2025. Humphrey Panyanja ndi mmodzi mwa maloya omwe akuyimira banja la Chitala. Mlandu unabwera lero kuti uyambe, koma tinaona kuti ife pamene anatipeza kuti tayimirire aboma analasanabweretse zimakalata zawo zaumboni zimene zatipatsira dzulo, and client wathu ali kuchiri prison, ali mkati, ndiye kuti ife tikumane naye tikhale pansi tikambirane za mlandu zinali zovuta. Ndiye tinapempha kuti kwa lero uyimitsidwe kuti ife tikakonzekere kumwina. Chinanso chimene chinatuluka mkoti ndichokuti iwo abweretsanso milandu ina imene akuonjezera. Nthawi yonseyo olothulo sanazibweretse yayi zangobwera lero. Ndiye nafenso ndi zimenezo tienaso kukhala pansi kunena kuti tiziwunikire. Ndi mu zinthuzo zimene anabweretsa tinaonanso muli mapepala ena amene tinaona kuti aliso ndi ma issues kwenikweni zokhudza zidindozi, madeti choncho. Ndiye bwalo latipatsa masiku 14 kunoti ife tipereke madandaulo athu, kunoti apereke chitsogozo kunoti mlandu uyende bwanji. Lelolo koti imene yakuti liyambe kumva umboni wa aboma, and ifeyo ngati aboma tinali rede ndi kesi chifukwa tifuna kuti ithe msanga chilungamo chioneke. Tinakumana ndi objection yochoka kwa lawyer amene akusengedwa mlandu. Aloya awa atijoina kumene chifukwa mbuyo mu lawyer woyamba anawasiya, nde anazatijoina lero ndi anadandaula napempha ku court kuti afuna nthawi kuti ayiwerenge bwino failo nawonso apange strategy ya defense yawo bwinobwino. So chifukwa cha chimene chocho tapempho limene lolo zapangisa kuti ifeyo tikanike kupitiriza kesi.
Khoti alamula kuti imvedwe pa 28 ife pa 28 ipo titirede lero tinatirede pa 28 palibe socho tikanikisanga cha boma titirede and chiyembekezo chathu ndicho kuti nkhani ithe mwansanga isatenge nthawi kuti nthambi yoona za nyengo ndi kusintha kwa nyengo yati kwabadwa namondwe mnyanja ya mchere ya India kumpoto chakumvuma kwa Madagascar yemwe watchulidwa dzina loti Dikeledi. Kauniuni wa namondweyo akusonyeza kuti afika mnyanja ya mchere ya pakati pa mayiko a Madagascar ndi Mozambique atadutsa kumpoto kwa Madagascar la Mulungu pa 12 Januwale chaka chino. Muchikalata chomwe nthambi yatulutsa chati padakali pano nthambi ikutsatira ndi chidwi kayendedwe ka namondweyo ndipo ichilimika kudziwitsa mtundu wa Malawi uthenga uliwonse ofunikira okhudza namondweyo. M'masiku angapo akudzawa mvula ikuyembekezeka kuchepa mphamvu kuyambira m'madera mchigawo chakumwera komanso apakati chifukwa cha mphepo zosakhazikika zochokera kumvuma kwa dziko lino. A National Bank of Malawi ati ndodzipereka kuonetsetsa kuti pali chipambano umodzi ndi umoyo wabwino pakati pa anthu amdziko muno kudzera kumasewero. Mkulu wa banki kumzuzu a Samson Mzungu anena izi kumzuzu pamwambo omwe banki imapereka cheke cha ndalama zokwana 11 miliyoni kwacha ku Malawi Defence Force MDF zoti ziwathandize pa mpikisano wazothamanga wa asilikali omwe uchitike pa bwalo la Mzuzu Golf mmawa wa tsiku la lero. Rodoviko Nyirenda ali ndi ripoti. Zothamanga zapachaka zomwe asilikali a Malawi Defence Force MDF amakhala nazo chaka ndi chaka chino zilikonso. Pozindikira kufunika kwa zochitikazi ku moyo wa asilikali a MDF, a National Bank of Malawi apereka ndalama zokwana 11 miliyoni kwa ku MDF zoti zithandizire pa mpikisano wa zothamanga za mtunda wa 10 km zomwe zichitikire pa bwalo la Mzuzu Golf. Poyankhula pamwambowu, mkulu wa banki ya National kumzuzu a Samson Mzungu anati thandizoli likukumbutsa ubale wawo ndi a MDF pogwirira limodzi ntchito pa masomphenya a bankiyi. Mmene tikunenera kuti mmene tikugwira ntchito yathu ya business sitingoyang'ana pokhapo, tikuyang'ananso kuti moyo mbali imene tikupanga business moyo wake ndi otani. Ndi chaka ndi chaka timayang'ana kuti mbali imene tingathandize pali mbali zambiri zimene timathandiza. Moyo wa ndera ndi mbali imodzi, koma mbali ya umoyo health maphunziro zonsezo timayang'ana. Mmodzi mwa akuluakulu aku MDF a Brigadier General Luke Yetara anayamikira banki kamba ka thandizoli lomwe ati lawathandiza kwambiri pomwe akukumana ndi vuto la zachuma pochititsa mpikisanowu. Eyo ndi wokondwa kwambiri ndi mbumba yonse ya Malawi Defence Force chifukwa budget yathu imene dakoza yokhudzana ndi mpikisano umenewu imakwana 39 million. Komano mmene mukudziwira mmene chuma cha dziko chikuyendera ndingoti chuma cha dziko lonse lapansi mmene chikuyendera si chinthu cha pafupi kuti bungwe lina lake lingobwera kuti titapempha ifeyo tikuthandiza ndi 11 million. Nde wina aliyense kubwera pa khomo pako tuli ndi matumba 3 achimanga wina nkunena kuti andikuonjezera lachiwiri ndikukhala mmatumba 4 wina lausangalala. Pakadali pano a MDF apempha anthu omwe si asilikali kuti akachite nawo mpikisanowu ngakhale sakalandira nawo mphoto koma akangolimbitsa matupi. Rudoviko Nyirenda, MBC Muzuzu. Nkhani imeneyo tafika pa mtsiriziro pa nkhani zathu maono koma tisanasiyane nayinso mitu yake. President Chakwera watseka zokambirana za nyumba ya malamulo ya makumi asanu 50 kuyambira pa 8 Januwale chaka chino. Bungwe losunga chakudya la National Food Reserve Agency NFRA lati lili ndi mapulani ogula chimanga chowonjezera chokwana matani pafupifupi 9,000 kuchokera mdziko la Tanzania. Ndipo nthambi zachitetezo za asilikali a MDF ndi apolisi adzudzula za mtupola zomwe akuti zipani zina mabungwe komanso anthu ena akuchita pomwe zingadzetse ziwawa.
pezani nkhanizi ndi zina zambiri popita pa mbc.mw kapena mbc digital pa Facebook, Instagram komanso X. Munali ndine Mphatso Tebulo, mwakuma nonse. Sabata ino mu program ya Woman Talk.